Programa monitorizasaun ba sistema judisiál fasilita formasaun ba lideransa no mobilizadór komunidade sira kona-ba prevensaun no kombate tráfiku umanu, inklui violénsia bazeia ba jéneru. Formasaun ne'e hala'o durante loron haat nia laran iha sede suku Comoro, Dili, tersa-feira loron 15 fulan Agostu tinan 2023. Diretora JNCMP Ana Paula Marçal hateten, formasaun ida-ne'e ho intensaun hakarak halo prevensaun ba kazu tráfiku umanu liuhusi kampaña no mós formasaun, no suku haat mak sai tarjetu hodi implementa programa ida-ne'e. Antes atu dehan katak projetu ida-ne'e, projetu atu halo prevensaun tráfiku umanu liuhusi kampaña no mós treinamentu. Ami iha suku haat alvu ne'ebé ke ami foti hanesan sai atu implementa programa ida-ne'e maka iha Dili ami hili suku Comoro, iha Bobonaro ami hili Balibo, no mós Oekusi, suku sira ne'ebé besik fronteira, no mós Suai besik fronteira. Tanba sá ami hili? Tanba ita haree katak risku ba tráfiku umanu ne'e, ita ema movimentu ne'e mak barak iha fronteira, ema bele hakur bá mai. No iha Dili ne'e ami haree katak suku ida-ne'e mak kompleksu, suku ne'ebé boot, suku ne'ebé ema bele bá mai, ita bá iha Atambua, bá liu, ita liu ne'e. Aeroportu besik. Ne'e mak ita haree katak ami hili suku ida-ne'e atu implementa. Ami agradese tebes mós ba xefe suku ne'ebé ke simu JCMP ho di'ak, ida-ne'e signifika katak lideransa iha ne'e hakarak halo prevensaun, apoiu malu atu halo prevensaun ba tráfiku umanu. Ami mós agradese ba iha apoiu husi orsamentu ida-ne'e, apoiu husi Ministériu Interiór, liuhusi UN Women, agradese barak tanba ida-ne'e signifika katak ajénsia internasionál no mós governu tau atensaun másimu ba iha tráfiku umanu. Iha fatin hanesan, xefe suku Comoro Eurico da Costa de Jesus fó agradese ba JCMP tanba bele fahe informasaun liuhusi programa ida-ne'e ba komunidade sira no sira presiza formasaun sira hanesan ne'e. Portantu, ha'u agradese ba sira tanba programa ne'e di'ak, tantu iha komunidade nia leet presiza formasaun, sosializasaun sira, treinamentu ba loron balu nia laran, tanba komunidade ne'e presiza liuliu juventude sira. Ami iha Konsellu do Suku ne'e iha 42 orang, no mós sira seluk tan ne'ebé maka husi, portantu, vulneravel sira, no mós sira defisiénsia sira. Ami presiza duni, portantu, treinamentu ida-ne'e para bele aumenta sira-nia kapasidade hodi halo kle'an liu informasaun, dizemina informasaun, portantu, ba maluk sira ne'ebé maka família sira ne'ebé maka hanesan hetan vítima ba iha tráfiku. Reportajen Olívio Silva, Noé Magno, Televizaun Timor Post. Olá belun sira, hakarak isin di'ak no saudavel nafatin, keta haluha hakat mai ami-nia fatin, Maria Clinic Farmasi, iha Colmera Dili, no mós iha Mandarin Dili. Maria Clinic Farmasi, iha mós fa'an ai-moruk ba moras saida de'it. Ba maluk sira ne'ebé hakarak konsulta saúde, bele mai rejistu naran, konsulta moras ho doutora espesialista saúde nian, hodi hetan reseitas ai-moruk. Maria Clinic Farmasi bele ajuda imi hodi hatene imi-nia moras laran, tanba ami iha mós fatin hodi leno USG, mesin laser ba maluk sira ne'ebé iha moras rins fatuk, no mós fatin baixa ba pasiente sira. Ami mós iha klinik dentis ba maluk sira ne'ebé iha problema nehan, hanesan hamoos nehan no solda nehan kuak. Tanba ne'e labele laran taridu, mai lalais ami-nia fatin Maria Clinic Farmasi, hodi rejistu no hetan konsulta husi doutora espesialista saúde iha Colmera Dili. Atu hatene informasaun kle'an ba ita-boot sira, bele kontaktu ba númeru ne'ebé ami mensiona ona iha kraik. Ita-boot sira-nia saúde mak ami-nia preokupasaun. Maria Clinic, yes! Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.